Assalamu alaikum, aijja Februarir 5 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Mongdur Cúdafarar mazé wafes giyé dé Rohingya zon. Uçánor mazé gara raikké dé main uçán foriyóre théng ekkán hóti óiye dé híyan hóbor neeli aiccé. Hóti óiye dé manúic híbar nam óilde Muhammod Junaid. Boyos óilde 27 bosór. Bafor nam Nurul Hok. Hádesa híyan aziya Februarir 5 taríkor din beinna 6ta baze óiye dé. E manúic híba beinna góttu uçíyore fanir thankir dháke muk dúito giyé dé hétunot main uçán háiye dé. Hé main hín militeri aiccíl dé thaimor mazé garaiyé bóli tará kiyas gorér. E zohóm háiye dé Muhammod Junaid hoóde híba, híbattu emarjensi elacor zoruri. Kintu zaga híyanor mazé honó ekkán elacor bebosta nái. Goto giyé dé Januarir 29 taríkor dino óde óde Cúdafarattu uggúa gura maiyafua main uçán foriyóre théng ekkán siri giyé goi dé asé. Busidong cóorot táfiya Rohingya ókkolot Mog bagi ókkole mobail fún ókkol yar age hári loi félaiyé dé asé. Yar fore zaiyóre kessú mobail fún wafes goijjé. Kintu hítarattú foittó mace thes diya foribó dé híyan Mog bagir torfóttu hoiyé. Arkan raijjor bútore asé dé Rohingya ókkole mobail fún estemal gorónottú Mog bagi ókkole pabondi lagai raikké. Ehón midiyar mazé becá-becí hóbor ókkol uçánor baade kessú mobail fún wafes goilleyó Mog bagir hañsé thes diya foribó dé híyan dabi zanaiyé dé. Onora zará koumiyotor uore dil jozba de héndilla gana ókkol yátoba tarana ókkol goó, héçe bútore Rohingya ókkolor bútore tarana goódde hodún manúic asé, zetará niki Kawal Sódu, Kawal Islam, Kawal Naser, Kawal Nur Hussain, Kawal Lalu, Kawal Rohomotullah, Kawal Hamid. Onoráre hoitó saidde, onorá koumiyotolla, decólla ador uçé de héndilla, decór hotá monot foré de héndilla, adoijja gan ókkol gaiyóre koumore fúno, e hotágan kessú Rohingya dhaidhór ókkole aros goijjé dé. RRB Sóiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.